Mohi ya motle wa tshebeletso ya Sesotho Sermons and Programs re a o amohela hape hoseng hona hona. Ke a tseba ke hona video ena e ntseng e kena e fihla ka ho lona e re nne ke lefe nako he babuhi ba batle ka lebitso ke ntse ke le Thapelo Letete ke na le moruti wa rona mona moruti Nkwebe. Moruti Nkwebe ke enwa mona o tla le dumedisa butleng ke le emele nne le kene pele. Ntho e ke e etse he eo le lona ke le kgothaletsang ho le etse ke hore fonong ya hao mo YouTube mo kapa Facebook mo o etse share hore batho ba tsebe hore e fihlele batho ba bangata. Ke a bona ntse le kena bana beso, nna ke se ke entse share he le batho fonong ya ka mono. Ke a le amohela hape hoseng hona karolong ena ya rona ya bobedi ya tshebeletso ya hoseng hona kapa ya letsatsi lena. Moreri wa rona ke moruti Lebalale Nkwebe. Le ya mmona moruti Nkwebe ke eo pela rona mono. Moruti a ko ba dumedise babuhi ba hao. Kgotso morena a be le lona Basotho ba eso dumelang. Le ke be la dumela hore modimo moruti Nkwebe o tla le tsona a re tshwaretse tsona ho hlaha ka ho la Rwanda ka kwana ka moo e leng moithuti sekolong se seholo sa Adventist University. O tla e hlalosa ka mokgwa o hlakileng yenana e bitswa Adventist University mang. Fela moruti Nkwebe o re tshwere a hlaha hona ka mono, mme re leboha morena modimo re a mo boka ka mosebetsi ona wa dumeletseng hore o re etsetse ona moruti. Amen. Thuto ya rona hoseng hona bana beso jwalo ka mehla le a tseba re otla ka mona ka YouTube, re otla ka mona ka Facebook, e mong le e mong wa ikgethela. Mme jwalo ka mehla mang le mang ha na le dipotso, ha ona le dipotso o di ngole le boteng mono mo leng teng ka Facebook kapa o di ngole le boteng ka mono ka YouTube. E tle re ha re qetile e le dipotso tseo tsa hao, di-comments tseo tsa hao kapa dikopo tsa thapelo tseo nang le tsona e tle re ha re qetile ha moruti a re amen, jwale a tla tsebe hore a sebetsane le tsona dintho tseo, dikopo tseo tsa thapelo kapa tsona di-comments tseo kapa dipotso tseo nang le tsona mmohi wa rona ye motle ya tshepahalang. Jwale ka ntle le hore ke senye nako hore fela ke bolela hore sehloho sa rona sa thuto ya rona hoseng hona se re fela tanki, modimo ha se motho. Ke utlwa hore ke sehloho se tlamehang ebe se kgotshe ntho tse ngata ka hare ho sona ka monono, mme morena modimo o tla re phuthollela sehloho seno ka molomo wa moruti Nkwebe hoseng hona. Ntle le ho senya nako he mmohi e re ke kope hore ho morena modimo a ke a re tataisetse tshebeletso ena re inamiseng dihlooho thapelong he ka hoo. Ntate ya hae lehodimong, ntate wa morena le mmoloki wa rona Jesu Kriste, ke bana ba hao ba tlile bonamelong ba maoto wa hao hoseng hona ba lapetse ho tlatla utlwa tse molemo tseo ba lokiseditseng tsona. Re kopa ntate ka molomo wa moruti Nkwebe o ke o bue le rona bohle ntate ya halelang hore tle re ha re tloa mona re tle re tloe re kgotshe sejo sa moya, sejo se tswang ho wena fela Jehova. Re tle re ho bile molemo hore re ile ra ipha nako ho tlatla nka dijo tsena tseo re lokiseditseng tsona hoseng hona. E ba le rona bohle re thuse re lokise dipelo le dikelello ha o ntso o bua le rona, o nno tswele pele le ho bua le yena moruti o mo nyenyeletse tseo a tlamehang ho di tseba le yena. Tsena re di kopa re tshepile lebitso le matla, lebitso le sakang la thetsa kapo la nyahlatsa mang kapa mang, lebitso la morena le mmoloki wa rona Jesu Kriste. Amen. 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 Ka nako ena he moruti ke nako yane ya hao, morena modibi a be le wena hoseng hona. Amen.
ha ke boele ke le dumedise Basotho ba heso ba batle ka mora nako e telele motho o ko rere ka Sesotho. Ke le dumedisa ke le lefatsheng la Rwanda, beng ba yona ba e bitsa pelo ya Afrika. Ke le dumedisa ke hlaha university ya setjhaba ka mona, ke tla re ke ya setjhaba empa haholo ke ya masala, Adventist University of Central Africa. Ke hona moo ke ntseng ke ithuta hona teng, mme le nako ya ka ya ho ithuta e se e fihla pheletsong jwale. Ke thabetse ho kgutlela hae Lesotho selemong se tlang sena sa 2022. Ha re lebohe Modimo ka monyetla ona wa hore ebe re ya kopana marangrang mona, ke bua le lona le Lesotho, ke bua le lona ke le Central Africa, mme re boke Modimo ya re fileng bokgoni ba hore ebe re ka kopana tjena. Ha maemo a ntse a mpefala, dintho di ntse di senyeha haholo re le ka ha koduwa kapa tsietsi re hlahetseng ya COVID, corona, lockdown, sanitizer, o ka hlaka nqena tsena tsohle kaofela di re etsahalla. Motho o ye o tlelwe ke dipotso ke dintho tse ngata, dipuo di re tletse ka hohle, o nka ente neng, o vaccinate neneng. Tsena tsohle ha di re bokanetse, eba motho o ba le ho ipotsa hore na ebe ho tla etsahala jwang. Empa jwalo ka modumedi o ye Bebeleng, o ye lentsweng la Modimo, o ilo sheba hore na ebe ka nako ena Modimo a ka re fa matshidiso a feng. Mme boithutong ba ka bekeng tsona tsena, ka kopana le mantswe ana a ileng a ntlela tje fela ha ke ntse ke utlwa ka metswalle ya ka e seng e angwe ke COVID, ke utlwa ka metswalle ya ka e seng e hlokahetse ke COVID. Mme ya re ha ke re ebe nna ke tla busetsa eng ho Jehova ha ke ntse ke phetse. Mantswe ana a fihla kelellong ya ka, tanki Modimo ha se motho. Mme ke mantswe a o itseng ha lenaneo lena le re tloho ntate o ke o bue le Basotho, ya ba ke re ha hona ntho nngwe ha e se hore fela ngwaneso ha eba o mametse ka yona nako yona ena, a ko re tanki Modimo ha se motho. Wa tseba hoja e ne e le motho, o ka be o sa mamela hona jwale. Hoja Modimo e ne e le motho, o ka bo o le ha ke tsebe na o ka bo le kae, empa hore ebe o teng, ebe o mametse, ebe bokgoni bona o na le bona, o lokela hore tanki Modimo ha se motho. Re tlo bala bukeng ya Numere kgaolo ke ya 23, Numere kgaolo ke ya 23. Re tlo qala temaneng ya 17. Numere kgaolo ke 23, re tlo qala temaneng ya 17. E re ha o ntse o e batla o iphetla, re etse thapelo. Modimo wa rona re leboha motsotso le sebaka sena sa hore ebe re ka buisana ka lentswe la hao marangrang. Morena wa rona re kopa moya wa hao halelang o ko re hokahanye dipelo, mmele le ka moya, hore morena tseo re tlang ho di bua e ke re mmoho, e ke re shebane mahlong, e ke re ya utlwana. Re kopa moya wa hao hore tataisa tabeng tsena tsohle. Mme morena ke o kopa ebile ke ntse ke leboha, ke re tanki Modimo ha o motho, hobane hojane o motho ona monyetla re ka be re sa o fumane, re ka be re o hanetswe, re ka be re sitisitswe ho etsa jwalo. Empa re a leboha ntate hobane o Modimo ha o motho. E ba le rona jwale ka Kriste morena, amen. Bukeng ya Numere kgaolo ke ya 23, re kala temaneng ya 17. Yona e se e reng, a buela ho yena, a fihlela Balake a eme pela setjheso sa hae, a ena le matona a Moabe. Balake a mmotsa a re, Jehova o itseng, temana 18, jwale re ya temaneng ya 19. Yaba Balame o profeta a re, tsoha Balake, o mamele, seke ha tsebe moratsipore, Modimo ha se motho, hore o tle o etse leshano, kapa mora motho, hore o tle o bake. Seo o se boletseng, na o keke wa se etsa na?
seo o se rerileng na o keke wa se phetha na. Ke rata re ke re phete temane na hobane ke matshidiso a kgethehileng ho nna. Ho thwe ha re kala moraonyana mane tsoha balake o mamele se ke ha tsebe moratshipore. Modimo ha se motho hore o tle o etse leshano kapa mora motho hore o tle o bake. Seo o se boletseng na o keke wa se etsa na. Seo o se rerileng na o keke wa se phetha na. Temana 20. Bona ke laetse ho hlohonolofatsa. O hlohonolofaditswe nkeke ka ho fetola. Ha o fumane bokgopo ho Jakobo le tse sa lokang ha o di bone ho Israele. Jehova modimo wa hae o na le yena, mme morena wa hae yeo ke morena wa hae yeo a mo thabelang. Temana 22. Modimo o ne o montshe Egipeta, o na le matla a kang anare. Temana 23 mo o tlo fella teng. Jakobo a keke a loua le Israele a keke a nohelwa. Jwale ho tla bolellwa Jakobo le Israele mosebetsi o sebeditsweng ke Modimo. Morena a ke a hlohonolofatse palo ya lentswe la hae. Ke hona mo taba tsa rona di tlong ho dula hona teng monana. Mme ha ke tla hoseng hona ke bile ke nka hona mantsweng ana temaneng ya 19 mo Balame a jwetsang Balake hore Modimo ha se motho. Mme be re nka mantswe ano re kenya pele ho ona tanki. Ntjena e reng tanki re tlisa teboho ho Modimo yenwa yeo e se motho. Re tanki Modimo ha se motho. Mme Balame temaneng yena ha re Modimo ha se motho ebile o a bontsha hona phapang ya hae le batho ke efeng. O re ha se motho hore o tle o etseng leshano. Ha ke wa bona hore ha se motho kapa mora motho hore o tle o etsaleng ka yena a tle a bake kapa a tle a fetohele seo a se buileng. Ke lakatsa ka metsotswana ena e re nang le yona re ke re bue mona theong yena ka Israele, ka Balake le ka Balame. Israele, Balake le Balame. Mme ha o sheba Israele, re a itseba Israele, re a sheba setjhaba sa Israele, re tseba leeto la bona le Modimo le hore na Modimo o qadile setjhaba sena kae. Mme ke batla re nke fela mona mo re fihlang teng hore ba tswile Egipeta, ba tsileng ho ya Kanana lefatsheng la pallo. Mme ba tswile Egipeta ho ya Kanana lefatsheng la pallo. Ilo Modimo o na le morero ka Israele. Modimo o na le morero ka bana ba hae. Mme morero o a nang le ona ka Israele o tla phethahala ka nako ya Modimo. Morero ono o keke wa phethahala ka nako ye ratwang ke Israele. Morero wa Modimo ka Israele o tla phethahala ka nako ya Modimo le ka mokgwa o Modimo a batlang hore o phethahale ka ona. Mme temaneng ya rona ya sehloho e leng temana ya 19 ke mo Balame a reng ho Balake seo Modimo o se boletseng na o keke wa se etsa na. Mme sena ke tiisetso ya hore ha Modimo a buile, ha Modimo a boletse, ho tla phethahala ho le jwalo. Ha Modimo a re nthwena e tla etsahala tjena, e tla etsahala jwalo. Mme o tswela pele temaneng eno hore seo Modimo o se rerileng na o keke wa se phetha na. Mme ha Modimo a entse morero oo o tla phethahala. Potso e mpang e tla ntlela ke hore na ha morero oo o phethahala, na o phethahala o le dikamanong tse ntle le Modimo wa hao, na o phethahala o le dikamanong tse nepahetseng le yena Modimo eo ya nang le merero e metle. Modimo ha se motho
hore a ka etsa manifesto jwalo ka ha baetapele ba rona ba dipolotiki ba etse ba re jwetse dintho di hana ho fela, ba re fe ditshepiso tse hanang ho fela, e re ha ba se ba fumane matla ba le ditulong. Manifesto ha o wa o sheba le se etsahalang, o bona dintho tse sa kopaneng. Modimo ha se motho ho ka etsa manifesto wa lefereo ho ngwananyana a mo tshepisa Katerine, a mo tshepisa ka mahodimo le mafatshe, e re ha ba se ba nyalane. Jwale o sheba ka hara dikamano tsena, o re o sheba manifesto le ntho ya o e phelang ka hara lelapa la hao, ebe o ka sheba wa bona hore ntho tsena ha di nyalane. Ke re Modimo ha se motho wa ho etsa manifesto wa mofuta oo. E tla re ha o sheba dikamano tsa hao le yena, o be o ipotsa hore na hantle ke dumetseng, hantle ke latetseng, hantle ke kene dikamanong tsena jwang. Modimo ha se motho wa ho etsa manifesto o phokang. Malapa a mangata a tsietsing hona jwale ke di-manifesto tse ileng tsa etswa ha ne a thewa. Jwale dilemo di fetile tse 10 kapa tse balwang ha kae, ha hona letho le etsahalang. Manifesto wa o sheba hore ntatenwa mosadi enwa o na ntshepisitse 1 le 2 le 3, empa jwale selemo ke sa 5 ha ke bone letho. Modimo ha se motho, mme ba itshepetseng yena ba lokela ho tia le ho dumela, ba tsamaya ha o le thata ba re tanki. Modimo ha se motho. Israele ile ya dula dilemo tse 400 e khepeta, mme ha ene ba ke motho Modimo a ka bana fetohi, a ka bana nyahlatse Israele. Empa dilemo tse 400 ha di fitile, Modimo a nare ke ntse ke tswela pele ka morero. Rona re le batho, relationship e nka lemo tse 2 tse 3 ha le kala le sa bonane fela, e se ile wa nhlala ka o hlala ha le sa bonana. Relationship tsa rona re le batho di fetoha jwalo. Ke bone le Lesotho ha ke santsane ke phela, motho o tshela mohokari ho tla Foreisetata mona, ha hutla o sa re mara wa itse a nkile beke a le Afrika Borwa. Modimo ha se motho ngwaneso, a keke a hutla ka mora lemo tse 2 tse 3 a ba sa re mara wa itse. Mme ha o tshepile Modimo o ka dula wa re tanki. Modimo ha se motho, o dutse ho ya kekeng a sisinyeha. Modimo o na le morero ka wena ngwaneso. Modimo o na le morero o a o rerileng ka bophelo ba hao. Mme ha o sa batle ho phoqeha bophelong ba hao, dula ho Modimo, tshepa Modimo, latela Modimo, tsamaya tseleng tsa Modimo. Ha o etsa jwalo, e tla re ha dintho di etsahala, di-corona di re tlela, mefuta yohle ya di-lockdown e re tlela, ebe o ntse o re tanki. Modimo ha se motho hore a ka tjekela dikano tsa hae bakeng sa bophelo ba ka. Ha ke re shebe Balake ke e mong kapa o emetse setjhaba se seng seo re ka hareng bana ke dira tsa batho ba atlehang, kapa ke dira tsa katleho ya batho ba bang. Balake o mona setjhaba sa Israele ke seo ka mose ho Jordani, ke bao ba emi ba ntse ba etsa kapa botumo ba bona ba ho hlola bo motshositse. Balake ka lehlakoreng lena la Moabe o re jo e ka ba ke tla ya kae we, mme ka yona nako ena o ema kgahlanong le morero wa Modimo ka hore o batla ho timetsa bana ba Israele. Mme mona mo a fihlang teng a ema kgahlanong le bana ba Israele, ke mo e ka nkatla ka nyenyeletsa ba Israele ke re ho bona e re ntanki. Modimo ha se motho, hobane merero ya Balake e keke ya tia. E re ntanki. Modimo ha se motho, hobane merero ya Balake e keke ya re kgutlisetsa e khepeta. Le ka re tanki Modimo, hobane merero e rerilweng ya bobi ke dira tsa rona ha ena re etsa letho. Re tla tshela lefatsheng la pallo, re tla fihla. Ba rerileng bobi ka rona ha bana tia. Re ka re tanki. Modimo ha se motho. Mme Balake ke mong wa batho bana ba ka spendang kapa ba senya tjhelete ho reka hore merero ya batho ba bang e feile.
batho ba ka ntshang ditjhelete tsa bona, ba ka hirang batho ba ditsebo ho tla ba eletsa hore ba thusehe ho senyeng merero ya batho ba bang. Ba bangata ba rona bo Balake ba ile ba ema ba etsa merero, ba reka batho, ba hira batho ho senya merero ya rona maphelong. Empa o ka ema ngwaneso ke batla tsatsing lena o nke taba ena ho sa tsotelewe bo leng ka ho bona hore tanki Modimo ha se motho, hore e tla re ha bona dimpho tsa bo Balake, ha bona ho itima dijo wa bo Balake, ha bona dinyehelo tsa bo Balake, ebe o fetola morero wa hae. Modimo ha se motho hore a ka fetola morero wa hae. Ha tsotelle Modimo hore na lefatshe kaofela le ka dumellana la etsa lockdown e tshwanang, ebe ha hona moo ho uwang teng. Sao se keke sa sisinya Modimo hore a iphumana tjhentjhile tsatsi la Sabata. Modimo ha se motho. Ha se taba hore na lefatshe lohle le ka dumellana la re monna a nyalane le monna, ya ba lefatshe lena le ema ka lentswe le leng le tjho jwalo. Ho keke wa fetola morero wa Modimo. Jwale ke re tanki Modimo ha se motho hore a ka re batho ba fetohile le nna ke lokela ho fetoha. A ka nnete Modimo ha se motho. Haeba morero wa hae ke hore Israele tshelela Kanana, Israele o tla tshelela Kanana. Haeba morero wa Modimo ka bophelo ba hao ke hore o fihlelle boemo bo itseng, dula mono o tla fihla boemong bono. Se ke wa tshoswa ke merero ya bo Balake, se ke wa tshoswa ke merero ya bo Balake ha ba tla ba o bokanetse ba o etsetsa ka dintho ebile o sa bone mokgwa wa ho tshela. Dula tshepong e le nngwe fela, Modimo ha se motho, o tla tshela, o tla fihla. Ba bang se bile ba jwetsiwe hore wena nyeo o keke wa le bona lenyalo. A ngwaneso tseba ke Balake eo, o tla hira bohle ba ka mo thusang hore se ke wa bona lenyalo. Dula ho Modimo, mme ha o dutse ho yena o ka re tanki Modimo ha se motho. Mme mohlomong ba o jwetsitse hore wena ha wa kena sekolo ha o ka ke wa se bona, ha o ka ke wa bona mosebetsi. Ngwaneso ke re ho wena dula ho Modimo. Ke Balake eo ya tjhong jwalo, le ha ka hira ba bangata a ba letsetsa hore ha a fihla le re mosebetsi ha uo. Dula ho Modimo, Modimo o tla o phuntsha ntlo le soba, Modimo o tla o fihlisa Kanana. E re ke tlohelle Balake ke bue ka Balame hanyane. Balame jwale ka bomadimabe Balame ke e mong wa ba Kreste. Mary e le e mong wa ba Kreste. But ke ba Kreste bana ba sebediswang ho dia ba Kreste ba bang. Balame ke mo Kreste ya sebediswang ho dia ba Kreste ba bang. Ha o utlwa taba tsa Bibele ha e bua ka Balame, e re e ne le moprofeta wa Modimo. But moprofeta enwa wa Modimo o dumela ho sebedisetswa hore a rohake bana ba bang ba Modimo. Ke batla o dumela hore hoja Balame o ile a ka tshela noka ya Jordani, a tshelela ka ho ba Israele, yaba o fihla a etsa thero, o fihla a ruta ka Modimo. O ne a ka hapa ba Israele ba bangata hobane ba utlwa hore re ne re sa tsebe hore le Moabe e na le ba tshabang Modimo, re ne re sa tsebe hore le Moabe e na le ba profeta ba Modimo. Mme batle ba ake Balame e le motswalle ho ona, ba re bua ntho e le nngwe, re bua ntho e tshwanang. Ba o re Modimo le rona re re Modimo, o re Bibele le rona re re Bibele, empa ba sa tsebe hore yenwa o reketswe ho senya merero ya bona. Balame ke mong wa batho ba ka tlatsanang le bo Balake, yaba ba itima dijo, ba ya rapela, ba rapella hore merero ya ba Kreste ba bang e senyehe, ba rapella hore merero ya ba Kreste ba bang e nyope. Bana ba ka itima dijo. Utlwa ha o tla Balame ke o reng ha molaetsa o fihla, dititimi tsa Balake di fihla di re tloho o re rohakele setjhaba ke sena se batla ho tshelela ka kwano, o re emang hanyane nke kutlwe na Modimo o reng. But ntho ena e hlakile
ha hona mo ngwana modimo a lokelang ho rohakana a rohaka ngwane mong wa modimo kapa a rohaka le e mong ya o seng wa modimo ha ke batho go Satane a rohaka e mong ya o seng tshogona yena o ka hlakore lefe ha hona ntho e jwalo e loketseng ho tswa molomong ngwana modimo e rohaka mang kapa mang mme ka yona nako ena fela e ne lokela hore be ha molaetsa ona o fitla ho Balame a re agenda e fosahetse mission o fosahetse ha nka ke ka kena missioning wa mofuta ona ba bangata ba rona ba Christ ba heso ba bangata ba rona Basotho ba heso re dihelwa ke hobane ha re nke kgato hang ntho e santsane e utlwala e fosahetse re itumella hore re robale le yona re itumella hore e robale ha rona re itumella hore e robale matlung a rona mme re bosiu ha maikutlo a rona a se a nkeile ke yona re be re utlwe ka Modimo o itse ha se taba ngwaneso o ka nna lakatsa ho ba le basadi ba bangata ya ba o ntso go tla go rapele ka taba eno hona le mohla o tla utlwe ka Modimo o itse ebe o tsela pele ka yona ke go tla ya le Bibeleng o phetle e re ha o kopana le bo Solomon le bo Dafita o ba utlwe ka Modimo ntse re ke go tla iphetla o ya kwana le kwana e re ha o kopana le bona ba ba tshwere basadi ka bosupa ka dikete o ba utlwe ka Modimo ntse re la hlantweno Modimo ha se motho a ke a fetolwa ke ditakatso tsa rona a ke a fetolwa ke hore na re ikutlwa jwang a ke a fetolwa ke hore na re labalabelang Modimo ha se motho Balame ke mongwe wa batho ba ka itimang dijo ho sotha Modimo letsoho mme ke mongwe wa Kriste ba ka dulang ba rapela bosiu le motsheare ba bina di haleluya fela takatso ya bona ile hore ha timana e itseng e ka ya fetoa kutlwa ka bokriste ba ka ba monate tanki Modimo ha se motho mme lefatsheng lena tlwaelo ya rona ke hore ha re sa rate ntho e itseng re se re apara diaparo tsa rona re di ngola difubeng mona le ka mahetleng ka mona re re ha khona ka ntho e itseng e ba re tseba hore ka ho etsa jwalo dintho di tla fetoha Modimo ha se motho la o ka ba etsa toi le kereke le dikereke la kopana la etsa Christian Council Association of what ho keke ho fetola Modimo ha se motho ho ditlere ha bona association di bokane tsa lefatshe lohle di re di batla Clean Sunday di batla global what ebe di a fetoha di re kopa homosexuality ya mohelo ebe wa fetoha Modimo ha se motho hore a ka fetola lentswe la hae molaetsa wa ka bobebe letsatsing la kajeno ha o sheba maemo a o potileng o dutse lentsweng la Modimo molaetsa wa ka kuna ho wena e re tanki Modimo ha se motho ha a fetolwe ke se re etsahalang se re potapotileng ha se motho e re go jwetse wa tseba ho jane Modimo ke motho ba bangata ho seng hona ba ka be ba sa tsoha ho ka be ho tsuhile ba itseng fela mohlomong ba o ka gareng ke metswalle ya Modimo ke re hoja Modimo e ne e le motho letsatsi lena le ka be le sa thabele batho kaofela le ka be le thabela ba itseng fela ba ratwang ke Modimo empa o bontsha ho Modimo ke Modimo letsatsi lena le thabetse le ba ntseng ba morohaka letsatsi lena le thabetse le ba ntseng ba sa re le thoka yena ho bontsha hore ha se motho o dutse tabeng ya hore letsatsi ha le tjhabela ya lokileng le tjhabela ya sa lokang le tjhabela ya rapelang ka Sontaha le tjhabela ya rapelang ka Sabata le tjhabela ya rapelang ka Labohlano letsatsi la Modimo le dutse mo wa itseng ha le tjhabe mme hono o ke wa fetola morero wa Modimo ke re hoja Modimo e ne le motho pula e ka bena masimong a itseng fela e sa le masimong a ba bang ba o hongkwang ka hore ha se ba Modimo ke re nteno e teng hana jwale bothong ba rona re na le yona mekgeng ya rona ya dipolotiki ho hirwa ba mekga eno fela ke re kwana ha rona dinakeding ho tsamaya ba mekga eno fela ha menyetla e hlaha e nkelwa ba eno fela hoja Modimo e ne le motho ne re le tsietsing tanki Modimo ha se motho ana tjena nakong ya COVID ha o ya dipetlele oxygen e fumanwa ka thata
re ntse re hema hana tjena bana beso, haleluya, tanki modimo a se motho. Oxygen ya hae ha e rekiswe, ha hona le ya mong wa rona ya rekisetswang oxygen. Ha se taba hore na wa rapela kapa ha o rapele, modimo o fane ka oxygen. Tanki modimo ha se motho. Ke ka tla sitiswa ke dintho tse ngata mona ho ka sebeletsa modimo le ho ka mo rapela. Modimo a se motho ya ka fetolwang ke dintho tse re potapotileng. Oxygen ya hae e fumanwa mahala. Hoja ke motho e ne tla tholwa ke ba itseng fela, mohlomong ba nang le tjhelete e itseng fela. E re ke etse bothata ho feta tabena. Wa tseba hoja modimo ke motho, le lefatsheng lena ho ka bo phela batho ba itseng fela. E re ke re hoja modimo nke ke iketsise fela, hoja modimo ke motho wa mosweu, ho ka bo ho shwele ba batho kaofela, ba ka be ba fedile lefatsheng lena kaofela, ho phela ba basweu fela. Hoja modimo ke motho wa motsho, ke e bone le yona ena hore batho ba batsho ba ka be ba fedisitse ba basweu. Hoja modimo ke motho wa motsho, empa tanki modimo ha se motho a motsho kapa mosweu. Mme bohle kaofela ba ka tla ha mmoho ba rapela modimo, bohle kaofela ba ka tla ha mmoho ba boka modimo, bohle kaofela ba ka bua ntho e le nngwe ba re tanki modimo ha se motho. Ngwaneso, ke eme mona ho phatlalatsa hore ho wena leboha modimo, leboha modimo, hobane sao modimo a se rerileng o tla se phetha. Sao modimo a se boletseng lentsweng la hae se tla phethala. Mosebetsi wa ka le wena o bobebe. Ha re ya lentsweng la modimo, ha re batle na o itseng, ha re batle na o re tataisetsa kae, ha re se ra tshoswa ke ha re kwaletswe ka matlong ke di-lockdown. E ya lentsweng la modimo. Lockdown ha e tlile, nka nna ka re tanki modimo lockdown e teng, jwale ke tlo ba le nako ya bala bebele ya ka. Bala modimo o reng? Mme ha o tsebile morero wa modimo, tseba hore o dutse motheong o kokong wa sisinyeha, o dutse motheong o kokeng wa hlakuwa, o dutse motheong o kekeng wa tswa o fetoile hosane. O tshwere constitution e kekeng ya fetolwa ke toitoi ya mofuta ofe kapa ofe. Constitution ena tanki modimo ha se motho hore a ka fetolwa ke ditoitoi, a ka fetolwa ke boipelaetso bofe kapa bofe, a ka fetolwa ke ba nang le tjhelete tse itseng kapa tse itseng. Modimo ha se motho hore a ka rekwa. Seo se dirileng o tla se phetha. Ke etse boipiletso temaneng ya Jeremia kgaolo ya 29. Jeremia kgaolo ya 29 temana re lo bala ya 11. Jeremia kgaolo ya 29 verse 11. Re lo bala teng ha ke tloetsa boipiletso re ntse re re tanki modimo a se motho. Jeremia kgaolo ya 29 temana 11 29 verse 11. Jeremia: hobane nna ke tseba mehopolo ya ka yeo ke ntseng ke hopotse bakeng sa lona, ho bolela Jehova, hobane ke mehopolo ya kgotso e seng ya bobe, ke tle ke le ne qetello e molemo le se ka le tshepisang. Temana ena e re ho nna ya nang le plane ya bophelo baka ke modimo. Temana ena e re ho wena ya nang le mmapa wa bophelo ba hao ke modimo. Mme seo o ka wa se etsang le seo nka se etsang ngwaneso ke ho mathela ho modimo, re ilo nyarela ka hara mmapa wa lehodimo wa maphelo a rona hore na modimo o rerile eng, modimo o boletseng bophelong baka. Mme ha o etsa jwalo o fumane morero wa modimo ka bophelo ba hao, o ka kgutla ka thabo wa re tanki modimo ha se motho, seo a se boletseng o tla se phetha, seo a se rerileng o tla se etsa. Ha o tsotelle hore na bo balake ba bangata ha kae bophelong ba hao, seo modimo a se rerileng mmapeng wa lehodimo wa bophelo ba hao se tla phethahala. Wena tswa ka tumelo o ntse o bina pina ena, tanki modimo ha se motho, seo o se rerileng ka bophelo baka o tla se phetha. Ha se taba hore na COVID e teng, vaccine e teng, ke a nka kapa ha ke nke, morero wa modimo
ka bophelo ba ka o tla phethahala. Dula lentsweng la hae, dula tshepong ya hae, dula dikomelong tsa hae, dula tseleng ya hae, tsamaya ka tsela ya hae. Ha o entse jwalo, o netefaditse hore Modimo a keke a fetoha. Mme le wena seo a se boletseng ka wena a keke a se fetohela. E re ko utlwetse ntho engwe ya bohlokwa ke bile ke qetella. Le ha re ka ra fetoha re le batho, ra fetohela lentswe la Modimo, ra etsa dintho tse kgahlano le lentswe la Modimo, seno ha se bolele hore morero wa Modimo o feitse. Morero wa Modimo ha o feidiswe ke hobane rona re hlolehile. Re ka hloleha, empa morero wa Modimo o tla fumana ba ka o phethang. E re ke bua le lona ka hore Modimo hore ha bane ba re ho Kriste man ha ba kena Jerusalema, e re batho bana ba ha ba khutse ba le rata ba tlohella ho bua Kriste hore ho bona ha ba ka ba thola, ha ba ka ba khutsa majweana a tla hua. Morero wa Modimo o keke wa feila. Ba ka khutsa, ba ka rekwa baruti, ba ka rekwa di president di tona kgolo, empa morero wa Modimo o keke wa feila. Thapelo ya ka ke hore wena ngwaneso, morero wa Modimo o phethahale ka wena. Wena o mametse, morero wa Modimo o phethahale ka wena. Mme o tseba hore morero wa Modimo o phethahale ka wena, iya mmapeng wa lehodimo. Tsa mo tseba ka bophelo ba hao, tsa mo botsa Modimo ka morero bophelong ba hao. Mme ha o tsebile taba eo, kgutla ka thabo o re tanki, Modimo a se motho. Seo o se rerileng, seo o se boletseng, o tla se phetha. Ngwaneso wa re rapele, ha o inehela ho Modimo, o ile o sheba morero wa bophelo ba hao. Mme ha o kgutla teng, tia tumelong, tia ditshepisong tsa Modimo. Re etsa thapelo. Ntata rona mahodimong, bana ba hao ke bana ba mametseng, ba utlwileng morena ha o bua le rona o seng hona, hore ntata rona re ke re shebe ho wena. Tsa lefatshe lena ra di bona di a fetoha, di tjhentjha uniform tsa tsile tjhabang le le dikelang. Modimo wa rona re phela re bile re sa tsebe rona tsebiso ya hosane e tlo reng. Kaofela ha rona ha re tsoa re batla ho mamela ditaba, re batla ho utlwa bona ba Facebook bona ba reng, ebe YouTube teng o entseng e ntjha, Instagram e tla ka sefe story. Modimo wa rona re thusa hore re dule lentsweng la hao, re tsebe seo se rerileng. No matter what happens around us, you will never change. You are not a man. Help us to believe in you and nothing else. Ke thapelo ya ka ntate ka Kriste morena, hlonolofatsa bana ba hao, hlonolofatsa program ena ka Kriste morena. Amen. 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 Re a leboha moruti. He o no di pintse di konopo moruti o seng hona. Mme re boka morena. Re boka morena hobane ke mosebetsi wa hae ona o ntse o etsa. Ore ha o bua ka ene ya oxygen mona, ore ke ka haua ka utlwa o bua ore o le close to home ha bohloko. Ha re nahana hore hona jwale ehlile re matha re reka di-oxygen, re di rekela batho ba sokodiswang ke COVID ka tjhelete e ngata. Re lebala hore pele re ya o e reka ho na le ene ntse re e fumana free of charge. Mahala dilemo moruti. Mme re se re leboha morena Modimo ka kgopotso ena ya some of the obvious things tseo re ntseng re di tseba, fela morena Modimo a re ke hobane re se re di tlwaetse, ha re hlokomele hore di etsa hobane Modimo e le Modimo, kapa di re etsahalla hobane Modimo a sa tshwane le batho. Mme ke mokgona re fumana mohau ka pela sefahleho sa hae. Re lebohile haholo, re ke bala di-comment mona ke di hlahe hodimo mane ilare ha o qala o bua mono o ila dumedisa batho ba Lesotho. Jwale mme Agostina Methoko mono a re le rona ka Afrika Borwa ka mona re bangata, moruti o skebe wa re feta fela, ehlile re bangata. Le nna moruti ya ke re wa tseba ke hasa ke le ka ho la Afrika Borwa ha ke le tjena. Jwale ho bua hape Menkgeleng Ntshema mono re amen, mme le tshabisa hore amen. Meluzi Mohajane Ramape
kapo Ramape o re amen. Mme Agostina Methuko o re I know the plans I have towards you, declares the Lord of hosts. Ntate Molotjwa o re ruri jwale tshabo ha ena ho ba teng hobane Modimo ha se motho. Dipelo tsa rona di nyoretswe ho phethahala wa morero wa Modimo. Mme Mmaleshala Leshoro o re tanki Modimo ha se motho. Amen. Jwale re fumane mme Mamolemo Theoha a re amen. Ke mme Khuthi Malewa o re amen. Mme Bonang Mahlompho Mokobane a bua le ka holane la London o re amen. Mme Letshabisa Lerothodi o re amen. Mme Agostina Methuko o re thank you Lord for being the same, always being trustworthy. Mme Mary Moledi o re amen ntate. Mme Selwane Senoge o re Jehova a bokwe. Ke tsona comments tse re nang le tsona moruti, ha hona dipotso tse teng. Wa bona hore ehlile babuhi ba rona ba dumellana le wena ha ke jwale ka ha ke tjho ke re o no hlile o di pentse kaofela ha tsona dikonopo tsena moruti. Mme re a leboha mme Mmathapelo Nkwebe mono o re haleluya, e ka nna ba ke motho o mo tsebang Moholo morena bo yeno o re amen haleluya. Mme ha re tjhotjena babuhi ba rona ke ha re fihla pheletsong ya lenaneo lena la rona la hoseng hona. Mme ke qale pele ka ho leboha wena mmohi hobane ke ka wena fela lenaneo lena le ntseng le etsahala beke le beke, ke ka tshehetso ya hao mmohi re ntseng re fumana matla a hore beke le beke re kgutle re nne re tlo boka Modimo le lona kaofela. Ke lebohe hape basebetsi mmoho le nna ke ntate Seiso Mokuditi a ntseng a di tshwere ka morao ka mona. Ke lebohe ntate Kwantlane Molefi o ntsana le rona o di tshwere ka morao ka mona, le moholo Moribe Lethapa ke ene o di tshwere ka morao ka mona le yena. Ka ho tjhotjena ke re fihlile pheletsong ya karolo ena ya rona ya tsatsing lena. Re re ho lona bohle ho fihlela nako e tlang ha re teana ka nako e tshwanang ka tsela e tshwanang. Morena Modimo a nne a le boloke. Re a leboha. Amen. Khotso Afrika Borwa, khotso Lesotho. Amen. Ke re ba bang ba o tshwere ba le London morutu ke ba qeta tsebe. Ho na le ba o tshwereng ba le Namibia, ho na le ba o tshwereng ba le Zimbabwe. Lefatshe ka bophara Modimo a bokwe. Tanki a se mo. Amen. Re a leboha. Tanki mohi ya motle morena Modimo a nne a be le wena.